Кэбээйи бөһүөлэгэр биир бас-көс Ворошилов баана хаһаайыстыба Ворошилов диэн учаастагар 100 төбөҕө хотон тутуутун бүтэрэн эрэр, быйыл ахсынньы ыйга үлэҕэ киллэрэр былааннаахтар. 2014 сыллаахха дьиэ кэргэн сүөһү иитэр ферматын сайыннарыы федеральнай программанан 6 миллион суумалаах граҥҥа тиксэн Ворошилов бааны хаһаайыстыба салайааччыта Аксинья Левина 100 миэстэлээх комплекс хотон тутуутун саҕалаабыта. Хаһаайыстыба саҥа хотонун тутууга үлэ-хамнас намыраабат. Бэдэрээккэ ылсыбыт олохтоох урбаанньыттар улахан тымныылар түһэ иликтэринэ муостатыгар гравийын кутан утары сиэмэнтэлээн иһэллэр. Түннүктэрэ, ааннара оҥоһулуннаҕына итиитэ киириэхтээх. Аксинья Васильевна кэпсииринэн, саҥа хотон толору механизациялаах, аҥар өттүгэр остолбуойдаах, сынньанар хонтуора хостордоох, душтаах, таҥас уларыттар сирдээх буолуохтаах. Хотон биир өттүгэр өссө гараж оҥоһуллуохтаах. Декаб ыйга киириэхтээхпит. Онон графиктан пока тахса иликпит. Онон бу көрөргө курдук билигин гааһын килэттэриэхпит, итиитин килэттэриэхпит. Бүгүн бу түннүктэрин барытын кэтэрдэн ааннарын туруоруохтаахпыт. Онон бу аныгылыы тииптээх барыта благоустройстволаах хотон буолар. Ворошилов баана хаһаайыстыба быйылгы кыстык саҕаланыытыгар кыралыын-улаханныын уопсайа түөрт сүүсчэкэ сүөһүлээх. Нэһилиэк биир улахан хаһаайыстыбатын баазатыгар эһиил агрокластер тэрийэргэ үлэ-хамнас барар. 16 хаһаайыстыба кыттыһаммыт биир, биир түмсүүнэн агрокластерга киирэхэйиҥ диэн элбэхтэ мунньахтааммыт биир тылга кэллибит. Уонна проегын оҥотторо биэрбиппит. Хаһаайыстыба эһиил бу объект аттыгар өссө биир 100 миэстэҕэ анаммыт хотон тутуутун былаанныыр. Туруу үлэһит Аксинья Левина салайар Ворошилов бааны хаһаайыстыбата ылсыбытын тиһэҕэр тириэрдиэ диэн бигэ эрэллээхпит. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.